Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Амды сурығ піди: хайдаң мин ал полғам пу пілістерні Хан Тигірдеңер? Пілістіг, мин позым андағ хыйған нимеспін, хайди пірезі сағынча, я. Мин пу тимде пілістерні, тимде пілістерні пазох чоохтапчам, я. Пасха кізілер аны сағынғаннар, я, иткеннер, істезіглер апарғаннар, я. Мин оларны алып, я, оларның тоғыстарын хығырып, мин тузаланчам ол тимде пілістерні. Че, мында сурығ мындағ. Хан Тигір хоостыра илееде кӧп тоғыстар. Хан Тигірнеңер ноо ла ниме чоохтанминчалар, я. Кӧбізі сағынар, а мин чоохтапчатхан ниме алҷаас ниме тіп сағынар, я, мынзы, вот, мында хайди піліп аларға, мин сын нимені чоохтапчам, алай ба чӧ нимені чоохтапчам, я, алай позым алҷаастанчам Хан Тигірді, хайди аны піліп аларға. Мында сынап чоохтаза, сағынарға пілбинчеткен кізіні, я, алай кізее мин орта чоохтапчам тіп аларға, оларны киртіндіріп аларға сидік полар. Ноға? А сағын полбинчеткен кізі сағын полбас аны. Мин ағаа киртіндіріп полбаспын. Сағынарға пілбинчеткен кізіге кирек ол киртініс оңдайлығ кізі. Кем мында киртініс оңдайнаң матлама піди чарды чоохтир, хоостар идер, я, ну, киртіндіре чоохтир, я. Сағын полбинчеткен кізіге ол читкіҷе полар. Я. А сағын полбинчеткен кізінің логиказы, сағынчатхан оңдайы, сизігі, ол алғыдылбаан. Ну, хомай тоғынча, я. Аннаңар мында ол иң пастағы проблема. Я, пу сидіксініс. Че сағын полчатхан кізі хаҷан даа пілче, о, пу кізі сағын полча. А ол сизік хоостыра пілче, логика хоостыра. Мин сизікті логика тіпчем, я. Кӧріңер ам, хаҷан кізі пілче, орта сағынча, алай саба сағынча, я. Ол интуициядаң нимес ол. Ол сағын полчатхан логический анализ, орыстап чоохтаза, я. Сизіктің орта тузаланҷаң оңдайлары пар, орыстап чоохтаза, законы логики. Анаң орта тузаланарға кирек, аны орта пілерге кирек. Ол науканың чозахтары, науканың оңдайлары, я. Кем чуртас тооза кӧнік парған сарыннар сарнирға, алай хоостар хоостирға, ну, пір саринаң, типа, чайаачы хоостар итіп, хоос сағыстарнаң аймас, анаң айғазарға. Оларның даа пар сағыс оңдайлары, сағыс хоостары, че кӧбізі логиканың, сизіктіг нименің, науканың кӧбізі олар аймас полбинчалар. Ноға олар полбинчалар науканың оңнаныстарын. Ну, чӱрекке чағын нимес оларның, я, олар андар парбинчалар. Мин чуртас хоостыра хаҷан даа тілеем піліс, хаҷан даа кӱстенчем оңнап аларға сынында хайди. Мин ХакНИАЗ-тар килгенде, минің улуғ пӧгін полған піліп аларға хайди сынында. Как на самом деле, орыстап чоохтаза, я. Аннаңар кӱстенгем пілерге хыйғаның чозахтарын, пілістің чозахтарын, хайди ол палғалыстығ, я, нименең палғалыстығ, ноға піди, и ӱгрен сыххам науканы. ХакНИАЗ-та 5 чыл аразында мин оңнан алғам ол нимені, мин ол сизікті алып хабын алғам, мин піліп алғам, хайди ол кирек тоғынча, я. Хаҷан кізі ол киректі піліп алза, ол инструментарий адалча. Орыстап чоохтаза, я, хаҷан кізі анаң тузаланарға ӱгрен алза, анда даа пілістіг кізілерні сизінерге табырах. Кӧрчезің, я, мынзы алҷаастанча, тігзі алҷаастанминча. Ноға сизік хоостыра мынзы орта чоохтапча, тігзі саба. Законы логики теен нименең тузалан полҷаңнаң, тузалан полҷаң кізі сизінче. Кем науканаң айғаспаан, істезіглер итпеен, я, айғасхан кибелістернең, кӧзідімге алза, алай музыканаң айғасхан, хоостарнаң айғасхан, хайдағ даа артисттер анда, кемнер дее ползын, оларның научный логика теен аппарат хомай тоғынча. Признак вообще тоғынминча, орыстап чоохтаза. Я, ну, кибелістер мағат чоохтанчалар, я, ну, научный аппарат чоғыл. Аннаңар мин тіпчем, Хан Тигірді ӱгренерінде мин кӧп лекциялар искем. Анаң сизіп сыххам мындағ нимені. Кӧбізі физиктер, кӧріңер ам, пазох, кӧбізі физиктер, физиканаң айғасхан нимелер Хан Тигірдеңер саба-суба нимелер чоохтанчалар. Алай чоохтапчалар. Ноға іди, пастағызын мин пілбинчеткем, ноға андағ. Анаң соонаң ӱгрен-ӱгрен килгенде, мин піл полғам. Науканаң айғасчатхан физиктер Пӱӱнгі туста кӧбізі алҷастанчалар, андағ ох олаңай оңдайнаң. Кӧбізінің анализ ит полбинчатхан кізілер анда тоғынчалар. Харабысха чал, но вот андағ наукада кӧп кізі анализ ит полбинча. Ол хахастығ ниме. Ноға анализ ит полбинчалар, ну, кізі андағ ниме. Вот кізідеңер, мин паза изере чоохтағлирым, я, нимедір ол кізі, ноға кізі піди сағынча, алай пасха ла сағынча. Вот, ол факт, непреложный факт, орыснаң чоохтаза, я. Науканаң айғасхан кізілер аразында кӧбізі чахсы тирең анализ ит полбинчалар. Пасхазы чоғыл, доктор наук ползын, ол академик ползын, нобелевский лауреаттар. Пазох чоохтапчам. Нобелевский лауреаттарның саба-суба нимелер чоохтапчалар. Орыстап чоохтаза, фейктер. Итлеп салчалар. Ол социальная проблема, ол кізінің тилістері. Хаҷан кізі мыны сизін алза, піліп алза, я, кізінің сағынчатхан оңдайынаң тирең айғас па, оңарып алза, анда даа кізі сизінче сын оңдайларын, я, истина теен нимені, я. И пілдістіг, хыйға кізі хаҷан даа хыйғаны кӧріп алар. Че хыйға кізінің хыйғазын науканаң айғаспаан кізілерге кӧріп аларға сидік. Кӧбізі аны піл полбинчалар. И піл полбастар, науканаң тирең айғаспаза. Кемге мин тӧстенчем Хан Тигір пілістерін алчатхан, кемге мин тӧстенгем, я, Хан Тигір пілістерінеңер пу піліс алчатханда чізе. Иң пастағызын Парменид. Парменид ол пурунғы философ теен кізі, я. Нимені Парменид чоохтапча, ол піди тіпче: Хан Тигір, ну, ол материя тиин кирек ол тілнең, я, Хан Тигір ол мӧгі ниме. Пу иң пурунда Хан Тигірнің мӧгі теен нименең Парменид чоохтаан кізі, я. Я, ол тоозылған, тӧреені чоғыл, и тоозылча чоғыл. Ол пастағы піліс. Ікінҷізі, анда кізілер кӧп, я, талазығлар кӧп полған пурунғы гректернің, піс оларның ара кӧбізін оғаа чоохтанчабыс. Аристотель, Аристотель нимезінең хынығ, ол кізінің сағынчатхан оңдайының инструменттерін пирген, законы логики тіпчелер, я. Аннаңар Аристотельні санға аларға кирек, я, ӱгренерге кирек аның ол тиріглерін, сағынҷаң тиріглерні, инструментарий, законы мышления, я. Тиріглернің, законы логики теен нименең тузаланарға кирек. Хайдағ ол чозахтар, аннаңар мин паза соондағы искіріглерде чоохтим. Аристотельді пеер хозарға кирек, я, аның сағынчатхан тиріглерін, я, законы логики. Анаң мин чӧптепчем хығырарға Лукрецийдің тоғыстарын, «Природа вещей», поэзия саринаң, кибелдер саринаң, я, улуғ пілістерні, Хан Тигірдеңер пілістерні чазап, чолааны. Ол уғаа чағын Хан Тигірдің пілістеріне. Соонаң ікінҷілес чох піліс Хан Тигірдеңер толдыра пирген Ломоносов. Ньютон нимес. Кӧріңер, Ньютон нимес, Ломоносов. Михаил Ломоносов. Іткіс кӱзін ол чарлап пирген. Я. Хандыра, хаҷан мин аның пічиин хығыр полғанда, ол химик Эйлер теен кізі пічиин хығыр полғанда, мин, ну, морсынғам. Анаң пӱӱнгі туста Хан Тигірнің пілізін толдыразынаң матлама пірдее ікінҷілес чох чолап салған Виктор Катющик. Ол Хара Тас городта тӧреен, Хакасияда ӧскен кізі. Вот хаҷан мин аны піл полғанда, мин піди хахам, че чир ӱстӱнде Виктор Катющиктең артых Хан Тигірні пірдеезі пілбинче. Мин амды пір тоғыста даа, пір чирде дее кӧрбеем, чарлап, я, Америка университеттерінде дее чоохтапчатхан пу Хан Тигірнің кізілернің лекцияларын истіглеем англия тілінең, ну, тілбестіг пастыра. Олар даа анда алҷастанчалар, Гарвардский университеттердегі нимелер. Олар анда чоохтанчалар, тёмная материя теен нимелердең алҷастанчалар, анаң чёрные дыры полчалар, анаң тёмные энергияларның, я, ол прай алҷаас сағыстар. Андағ ниме чоғыл Хан Тигірде. Виктор Катющиктең артых пірдеезі Хан Тигірдең артых пілбинче. Хайди мин аны пілчем? Ну, мин аны пілчем, я. Наука хоостыра мин аны пілчем, наука сизігі хоостыра пілчем, логиказы хоостыра, я, сағыс хоостыра пілчем, мин ӱгренгем, я. Виктор Катющик прай хандыра пирче ниме теені научная методология, я, наука методиказы ниме теені, я, ол прай хандыра аны пирче. Ол толдыразын пирче, ол пазох чоохтапчам. Аннаң артых Хан Тигірдеңер, я, наука хоостыра, піліс хоостыра, чозах хоостыра, аннаң артых пірдеезі чоохтабинча, пірдеезі. Российская академия науктың анда член-корреспонденттері, мин кізілерін адабаспын оларны. Я. Хаҷан олар анда чоохтан сыхчалар пространство, время, я, ол Эйнштейннің алҷаас сағыстарын, Хокингтің нимелерін, олар чоохтан сыхчалар пространство, время, я. Ол логиказы саба ниме. Ол алҷаас ниме. Чарабас аны наукада даа чоохтанарға, я. Вот, минің пілістерім аны хоостыра піче, мин піл полғам Хан Тигірнің ӧӧн тӧстегіліг чозахтарын. Анаң андар ох нимелер анда кӧп. Кӧрімге алза, хаҷан Хан Тигір, хаҷан чир чайылған, хайдағ аның іткіс кӱзінің оңдайлары, хобылары, хайдағ формалары тип, я. Формулалар, мағаа формулалар кирек чоғыл. Ну, мин хайдағ-да нимелер санирға, мағаа читкіҷе сағыс оңдайынҷа піл поларға ӧӧн тӧстеглерін. Ӧӧн тӧстеглерін пілерге итсе, анда формулалар кирек чоғыл. Анда орта сағынарға кирек. Формулалар кирек, хаҷан уже кӧрімге алза, ну, ай чирі пір хайди чӱгӱрче, хайдағ нимелернің кӱстерін синеп, я, анда формулалар пілерге кирек. Но мағаа анзы кирек чоғыл. Ма мин пілчем, я, іткіс кӱзі хоостыра ай чирі пір чӱгӱрче. Ноға, а пасха чылтыстар айны чирге кире итчелер, я, прай саринаң. Аннаңар ол чирі пір чӱгӱрче. А чир айны сығара итче. Ол аны сығара ит полбинча. Ырах иді. А чылтыстар Хан Тигір ибіре толдырылар, аны чирге анаң кире сӱрчелер, я. А чир позының итче. Аннаңар ай чирі пір чӱгӱрче, ол ар-пеер полбинча ол. Идӧк чир кӱн ибіре чӱгӱрче, ноға. Кӱн чирні итче, прай планеталарны, я, позының кӱстенче ырах итібізерге, я. А прай Хан Тигірдегі чылтыстар ол планеталарны кӱнге кире итчелер, я. И баланс пол парча. Орыстап чоохтаза, я. То есть баланс пол парча, равномерный баланс, я, силовое равномерное взаимодействие, орыстап чоохтаза, я, ол пол парча. Мында аны пілерге итсе, сағыстаң пілерге итсе, формулалар мында кирек чоғыл. Формула кирек хаҷан санирға итсе, кӧрімге алза, Юпитер нинҷе итіл парған, ноға піди, я, аны санабызарға кирек, я, аны нинҷе аар пасчатхан чізе, ну, и чирнің нинҷе аар пасчатхан санабызарға кирек, я, мында формулалар кирек. А принцибін пілерге итсе, формулалар кирек чоғыл. И ол академиктер принцибін піл полбинчалар. Олар формулаларны пілчелер, хайди кӧрімге алза, ну, анда ракетаны чирі пір чӱргізбек. Олар формулаларны санапчалар, олар ӱгрен полғаннар аны санарға. Ноға ол иди чӱгӱрче, принципті піл полбинчалар. Вот хаҷан мин кӧрчем, хайди олар принцибін піл полбин чарлапчалар, ол формулаларны орта чоохтапчалар, орта санапчалар, я. А принцибін піл полбинчалар, ӧӧн тӧстіг сарин піл полбинча, мин кӧрчем, мин хайхапчам ол академиктерге. Принцибін піл полбинчалар. Олар Ньютон хоостыра анда алҷастан сыхчалар, я. Ну, алҷастанчалар. Хан Тигірде алҷастанчалар. Кӧбізі. Тёмная материяның алҷастан сыхчалар, анаң чёрные дырының алҷастан сыхчалар. Піди хайхастығ оларны кӧр, я. Чарлап пространство-времяның, вот самый хынығ алҷастар, пространство-время, мындағ фатальный алҷастар, чёрные дыры, я, и тёмная энергия. Пӱӱнгі алҷастарның, физиктернің. Российская академия наук. И Россияның нимес, чир ӱстӱндегі хыйға прай докторлар аны алҷастанчалар. А Виктор Катющик хайдағ-да орта принциптерін чарлап, ол чоохтапча, ол формулалар хоостыра прай чоохтапча. Мин формулаларынзар кірбеем. Ну, мағаа кирек чоғыл. Аннаңар хатапчам пазох, Хан Тигірні орта пілерге итсер, орта пілерге итсер, хығырыңар Парменидті, Аристотельні, Лукрецийні, Ломоносовты, Виктор Катющиктің каналынзар парыңар, пас салыңар, я, кӱстен кӧріңер піл поларға. Виктор Катющикті піл ползар, сірер хыйға кізі поларзар. Піл полбазар, ну, піл полбазар, я, айғызыңар, пасха нимені, яблах саларға чарир, анда хойлар хадарарға, ну, сарнирға чарир, анда-мында, ну, и артист поларға чарир, ну, Хан Тигірді пілерге итсе, анда истерге кирек Катющикті, анда сағынарға кирек. Тирең сағын поларға кирек. Постың сағызын читірерге итсе, орта сағын полҷаң читірерге итсе, ӱгренерге кирек Хан Тигірні. Виктор Катющик пастыра. Ӱгрен полбазар, ну, пичел чоғыл. Кізі ол хаҷан даа, хайда даа кізі, я. Че, сірернең хада полған Сибдей Том.